toi, alor. Oui, d'accord. Comme d'habitude. Comme d'habitude. Je sais plus le nombre d'années, j'arrête de compter parce qu'il paraît que quand on aime, on compte pas. Voilà, exactement, ouais. Nombre d'années qu'on fait ces émissions de cuisine ici. Ce soir, c'est qui qui va cuisiner ? Ah, ben, c'est Milien. Ah, Milien. Ah bon, c'est lui qui connaît. Ah bon. Hein ? Comment ça va, Milien ? Bonjour, bonsoir, bonjour, bonne toute. Bonne toute. Eh, tranquille, tranquille, lé kalm la, lé kalm la, la, sé le kalm avan la tanpèt. Avan la tanpèt. Parske o meni se soir, na jaré de por. Oui. É nana le grin koko rozé la. Ouais, ouais. É nana le ri blan, sa lé sir, nora in sos, rougay tomat. Oui, rougay tomat. É apré, nana in brin de morèl osi, nana in brin de morèl. Ah, moin, sa, moin, sa, moin. Ah, ou sa manz sa ? Sardine. Eh oui. Sardine tomat. Ah oui, préparé. Oui, sé in rougay sardine, anfin, pa rougay, sé in salad. In salad sardine tomat avèk dé ti zéchalot a l'intérieur. Voilà. Sézon anploi, la fé. Ti pé zoignon vèr, in pé piman dedan, é in ti pé gro sèl. Voilà. Parske i fo flèr de sèl, i fo ke i krom sou lé dan. Alor, é apré, la sirpriz. Sé moin la fé sa, moin la fé sa an off, moin. É nana in moun politik ki vien isi, li apèl Gaël Lebon. Oui. Vèy sa. Mé ou gingn pa ni koté ou, mé lot koté laba. Li rès la. Hein ? Aswar. Aswar. Bernard sa fé manz Gaël Lebon. Hein ? Brèd morèl. Ah bon ? Brèd morèl. Oui, mé brèd morèl, alor. Sé brèd morèl, sé pa ninport ki. Sé pa le non de moun sa. Non, ben, ékout, si sé Gaël Lebon, mi éspèr ou va bien manz sa. Ben, èl i ariv la dan in instan. Ben oui, atann, ali lakèy, ali. Ouais, ouais. Lakèy, rienk sa. Bienvenue, Madame Lebon. Ali sa dan son moman, non ? Sé pa kas lé kui, sa, kas lé kui, sa, hein. Non, non, mé Gaëlle, sé in kopine amoin. Voilà. En plus d'être candidate à la mairie de Saint-Denis. Ah, non, lé kandida alor ? Oui. Enfin, elle va annoncer peut-être ce soir, mais bon, allez, il fallait pas me dire, non ? Lé pa grav, ben, lé pa grav, on l'a dit, hein, lé pa grav. Ouais, ouais. Mais Gaëlle, c'est une amie à moi, une copine depuis longtemps, ça fait 20 ans qu'on se connaît. D'accord. Hein, des années, des années, on a fait la fête avec, il y a des années de cela. Ouais. Hein, et bon, c'est une fille qui, ouais, une jeune, qui essaie de percer en politique. D'accord. Et qui a du courage, hein, qui a du courage et qui a aussi de la volonté. Mé lé bien, si li gingn mon brèd, sa vé dir ke sé in bon sign. Lé bon. Ok, alor. Big up Kanal Austral. Kanal Austral lé mazistral. Eh, sé le méyèr télé nana dan le mond. Mi di pa de La Rényon, dan loséan Indien oubien otour, mé la, dan le mond, otour de la tèr, otour du glob térès. Alor, nou na in kamarad i vien apèl anou la, la. Li fé tabla. Oui, Shiva. Shiva. Shiva Karpay. Karpay. Ouais. Ben, li fé tabla, li, pa nana la, li té la. É la, kosa li di amoin la, la di, li lé an Inde, la di, demoun i rogard anou sur YouTube an Inde. La di, lé intèrnasional. Ben oui, mi konpran pa. Demoun i koz pa an fransé. Koman i apèl Galao ? Koman i apèl le vil la ? Le vil la di anou la. Mangalore. Mangalore, la di, dopi Mangalore, avèk, sé pa kèl koté li parl, li mont avèk son bann kamarad, sa la. É li koz anglé, koul, hein ? Ben oui. É èk moin, mi gingn pa koz anglé, mi konpran pa, mi koz anglé. Ah. Lé pa grav. Ben, lé pa grav. É koman i di goodbye ? Mi gingn di goodbye, I love you. Ah. Yes, speak English. Ouais, ouais. Tu baisses, je glisse. Ah, oula. Non, non, mé sa, langlé, sa. Ah, oula. Sa, langlé, sa. Si, ah, oula. Langlé kréol. Mèrsi, alor, koman moin i gard télé, alor, ah, ouais, in pé, hein. Non, sé langlé kréol, té. Mé bon, alor. Bon. É an tou ka, li la di anou konmsa ke dèrnié foi, li la fé in kou de tabla. Hein ? É ou la shant an indien. Oui, moin la shant an indien, mi koné pa koman la ni. La ariv konmsa. É ou la vi, li la di dovan ou, oui, non, li la di amoin, li la di amoin. Li la tro antann sa. La proshèn foi, li rovien, é la proshèn foi, nou rofé la mèm shoz, hein. Alé, alor, mésyé Karpay, si ou antann anou la, Shiva, oubli pa ke sa ou la di, ou va ni é ou fo ou vien. Ah bon, big up Kanal Austral. Yes. Ok. Sa va, na bonpé de limièr zordi, hein. Oh, ouais, konm dabitid. Défoi, nou lé in pé, ou koné, nou lé pa mal ba pou rien, kouzin, sé Lakshmi. Ouais, sé pou sa. Ah ouais, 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 Lakshmi. Hein ? Alor, dakor, alor. Voilà. Bon, aswar, sa fé, ou la fine fé in ti ji laba. Ouais. Ou alé la. Ouais, konm dabitid, konm bonpé de moun, hein. Sa, sé san alkol, bien antandi. Apré, na la tab lé préparé pou la pèrsone ki vien déza. Oui, ma la fine la tab. Hein ? Ou la mèt mèm in bouké de flèr su la tab. Si, ah non, ah, sa, non, non, ah, sa, non. Ou la prépar la tab la, parske le jaré de por la, i fodra ou mont amoin osi in instan, parske sé ou sa coach in ti pé Gaël Lebon avèk son ékip sèt aprémidi. Ou lé bien, ou ? Yes. Ou lé bien, ou lé bien, ou ? Toujour, toujour. Hein, toujour bien. Kanal Austral dan la plas. Magistral. Alor. Alor, ladan, alor, pou shanj in ti pé, sa sé dé jaré de por ke nou la pri shé la sharkitri Alagama, ke nou voi bien isi a Kartié Fransé, hein. Donk, in roti, mé in roti tradisionèl ke Gaël Lebon va fèr se soir. Alor, sera mélanzé osi avèk in pat de koshon, hein, pou gingn le gou, hein. É voilà, hein, é de lot koté ankor, nou na osi ankor dé jaré de por osi, ke ma la pri talèr, hein, voilà, on diré dé rouèl, mé an fèt, sé pa dé rouèl, sé vréman le jaré de por, hein, hein, le jaré, épi mélanzé avèk in ti pat de koshon la, andan, pou mèt le gou, hein. Voilà. É out tab lé zoli, ou la fé in bouké de flèr é tou la, alor. Pa ti rod flèr dan la kour é tou. Une femme qui vient là, faut monter. Ah oui, d'accord. Ouais, pou fé plézir, ah, ou gingn lo mo i vien la, ou prépar la tab konmsa. Kan lé zot i vien, non, kan i trap sa la, i mèt lo bon sans, fé pli zoli, ouais. Ah ben oui. Reine Morel. Bon, un coucou à Morel aussi, qui, Jean-Jacques, qui nous regarde là aussi. Jean-Jacques Morel, ouais. Forcément. Là, donc, on a mis là du girofle, hein, du gros sel. Parske la, banna la di amoin konmsa, zot sa fé in roti tradisionèl. Ben voilà, hein. Sé pou sa ma mèt du sèl é tou, mé mi pans ke zot sa fé normal, hein. Bon, ben, le piment, c'est pour une sauce, hein. Ouais, c'est pour une sauce, ça. De l'ail et des oignons, bien entendu. Voilà. Et ben, nou va voir dan in ti instan. Le thym aussi dedans, hein. Le thym, lot koté, ba, ou la ramasé, hein. Le thym. Nou va mèt ali talèr. Lé bon. Ok, alor. Ben, lé bon, Bernard. Eh, in ti big up à Mani, hein, qui regarde tout le temps la télé. In ti big up, Mani, Mani. In ti big up pou tout demoun i rogard é suiv TikTok, in ti, tout big up pou le monde entier. Ouais, parske ou lé branshé TikTok ou non ? Ah ouais. Ouais, ah, ou TikToker. Ouais, ouais, ouais. Alé, bon, alor, ok, hein. Bon, proshèn foi, nou parl in pé de se pilon la, hein. Ouais, sa, dopi avèk son kalou lé kasé dopi la dernièr foi. Sa, pa nou kas sa, solman. Toto kas sa. Pa nou kas sa. Pa ou, Toto. Hein ? Ah, nou, dopi nou arivé, nou la pran le tan, mé apré, i ariv a in moman doné, i la fini vié osi, sé pa késtion. Ouais, sé pa Toto lotèr, ouais. Hein, sa, sé mon vié pilon, sa, lé vié pilon la. Ben voilà, in gro marmit isi pou in instan. Prépar. Mé non, ékout, nou atann Gaël, épi apré, nou komans in ti instan. Alé, mèm si banna lé pa la, in ti big up pou Calix, pou Toto, pou Malo, pou Patrick, tout banna. Ouais, ouais, gro big up pou zot, hein. Patrick sera la talèr. Ben, ok, hein, alor. Ben voilà. Ah, Christelle, nou la oublié. Christelle lé pa la, Christelle, ben, l'avion parti an Frans. Sa, sé le boss. Hein, Christelle la parti, ben, in tour an Frans laba. Oh, Christelle, ben, voyaz, alé, alé, Christelle, zot dé parti fé in ti tour 15 zour an Frans, istoir de pran in ti pé de vakans. In pé, hein. Épi apré, li revien. Shakinn son tour. Voilà, shakinn son tour. Hein ? Parti dékonpresé. La parti dékonpresé. Cristal é Christelle. Parske Jean-Claude, lé troi C. La parti bèz karé koté la Tour Eiffel. Parske la Tour Eiffel, li fini parèy Christelle. É osi Cristal. Alé rodé zot. É la Tour Eiffel, sé in moniman ki fé par mésyé Eiffel. Oui. Ki mezir troi, Gustave. Gustave Eiffel. Ouais, 330 mèt. Li mezir 330 mèt. É osi, mésyé Gustave Eiffel, li la fé la Statue de la Liberté an Amérik. Oui, à New York. À New York. Ouais. Ah oui, moin lé instrui, oui, sa. Ma vi sa, hein. É néna dé shoz k'ou koné pa, par égzanp, hein, é ben, ou voi, kan ou ariv a Nosy Be, in ti pé pli loin, néna dé zil séparé par in bann sab ki apèl Nosy Iranja. Ouais. É sur une de ces îles-là, néna in far. É le far la été fé par mésyé Eiffel. Ou va réponn o téléfone, mé alé voir Richard, hein, Richard, hein, Eiffel la fé osi bonpé de shoz, hein, dé pon in pé partou, parske sété kèlkin ki fézé dé pon. Mé le far de l'île de Nosy Iranja, Nosy Iranja, ouais. Ouais, hein, la été fé par mésyé Eiffel. Ah ouais. Donk, mèm a Madagascar, Eiffel la sa signatir laba. Parce que c'était à l'époque de colonisation, la, oui, lorsque la France, département français, ouais, avant. Comme Madagascar était français, voilà. Donc c'est pour ça que la Tour Eiffel, là, ah oui, c'est bien, c'est bien. Ah, ok, alors. Hein, atann, mi fini, la. Ah, c'est la danseuse, alors. Ah, d'accord, ben, tout à l'heure, alors. Bon, ékout. Jean-Claude, sa fé in ti big up la pou Emmanuel. Ouais. Hein ? In gro big up pou ou, i suiv anou toultan. Emmanuel avèk deux L E. Oui, voilà. I suiv anou partou. Donk, big up Emmanuel. É suiv, kontinié suiv Coin Austral. Lé bon, alor. Lé bon. Ou sa di, kontinié a suiv Coin Austral. Non, Kanal Austral. Ah bon, non, mé tronpé la, Milien. Li sa di asi ke i ariv sa, i ariv sa, i la fini, i la fini manz de pin avèk salad sardine, la, fé tourn son lang. Comment ça va ? Salut Jean-Claude, Gaëlle Lebon. Je suis contente de te voir. Ah, merci, merci. Il y a quelqu'un qui veut te voir aussi ici. Oui, pareil. Il s'appelle Milien Jamila. Tu connais Milien ? Bonsoir Jean-Claude, et voilà, oui, et Milien, Gaëlle Lebon, oui. Salut. Eh ben, mi té koné pa ke sé li, mintnan, ou di ke sé li, mé la, avèk in... Té, ben, lé super. Sé in bouké, in gro bouké. Té, ben, sa lé bon pou la santé, sa. Sé koi, lé ? Té, ben, sé brèd morèl. Brèd morèl. Voilà. Alor, sé brèd morèl, atansion, sa ti tronp, sé pa in kandida, sa, sé brèd ki manz. Non, pa, à défaut de fleurs, li la akèy in bouké brèd. Eh ben, nou va manz bien, nou va manz ali bien. Voilà. Alor, voilà. Ou sa manz brèd morèl, alor ? Ah, nou sa manz tout. Manz ali, an koman ? Nou sa manz tout. An bouyon ? An frikasé. An frikasé. Alé. Voilà, alé, bon. Bon, ben, ok, nou sa kuiziné dan in instan, alor. Super. Ok, alor, ok, à tout de suite. Hein ? Oui, Bernard, qui va être le coach cuisine ce soir, me dit que comme le jarret de porc que ça fait ce soir, même si ça prend un petit peu de temps, donc il faudra commencer dès maintenant. Au plus tôt. Au plus tôt. Super. Voilà, hein, dès que zot i ariv, i komans tout de suite. Lé bon ? Très bien. Lé bon, la. Bernard, ou lé pré ? Ouais, pré. Alor, kisa nou néna konmsa ? Prézant anou in ti kou de... Alor, mé la, néna, bon, pa tout la pou arivé. Oui, é donk, la, nou néna, ben, des personnes de l'équipe de l'Assemblée dionysienne, oui, parske nou la fé in platform, hein, oui, qui regroupe des citoyens, des politiques, oui, des associations. Donc, j'ai mon ami Freddy, qui est à mes côtés. Salut Freddy. Salut. Nous avons Karina. Donc la jeunesse, nous mettre la jeunesse en l'air, hein. Exactement. Nous avons Karina. Tiens, tu peux tenir Morel, s'il te plaît. Le bouquet Morel. Je te présente. Sa fé koz de moun, la. Je te présente Maëva. Maëva, salut. Voilà, bonsoir. Donc citoyenne très engagée. Ouais, ouais. Je te présente Dany, hein, qu'on ne présente plus, un grand militant de droite. Exactement, Dany. Dany qui est sur le terrain depuis des années. Ouais, et puis, voilà, je te présente Alain. Oui. Donc voilà, Alain qui fait partie de l'association Amer, que je pense que tu as déjà reçu, oui, une fois, oui, Amer, oui, on connaît Émilien à côté, qui habite aussi à Saint-Denis. Émilien, ben, qu'on ne présente plus. Voilà, qui c'est qui connaît pas Émilien ? Ben oui, voilà. Et là, ben, nou atann ankor Hugo et quelques membres de mon équipe, ke lé in ti pé an rotar, mé j'espère sa va trouv shemin. Sa va trouv shemin, sinon, tu mets Google, puis, ou bien Map, ou bien Waze, parske i fé troi foi mi vien isi, é shak foi mi pèrd shemin. Ben, alor, ben, Waze i amenn pa nou, té la, hein. Ah oui, Waze, ouais, i tronp, hein. Ou fé Waze, ou tap Kanal Austral, oubien ou fé Map, ou tap Kanal Austral. Voilà. Voilà, tout est numéroté, tout est, i ariv dan le parking isi. In jour, ma finir par rapèl amoin. In jour, in jour. Ok, super. Ben, ok, alor. An variasion, ou fé fig, ou fé konmsa. Non, mé vréman, sé le tradision, Bernard, la, hein, li èm dékoré. Ah oui. É li la di konmsa, konm nou resoi madam zordi, donk li la mèt aou in bouké flèr, hein, Bernard ? Regarde ça, li la mèt in ti bouké flèr pou Gaël. Hein ? Regarde ça, comment elle est jolie. Ah là là, jarret de porc, patte de porc. Hein, voilà. Alé, anou sa lot koté. Alé, mèm in kou d'sak si le do, lé pa grav, lé bien osi. Hein, voilà. Non, on peut laisser. Hein, non, on a fait la pub pour le sac aussi. C'est possible. Hein ? Di madam Morel, non, sé madam Leblanc. Aïe, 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 aïe. Ah, oula, komans pa bien, la. Ah, on va pas s'entendre, hein. Ma koup sa o montaz, moin, hein. Voilà. Bon. Alor, donk, ki kuizine avèk zot ? Zot tout oubien koman ? Oui, moin, par kont, mi lav mé min avan de komansé. Oui, t'inquiète pas. Néna dolo isi. Mé bon, pa de problèm. Hein, isi, néna dolo. Néna le gan, néna tout sak ou vé. Hein, osi, hein. Voilà, nou va, ben, la va èd in ti pé. Voilà. Et puis, ben, moi, je vais suivre les conseils, hein, du chef Christo. Pa chef, mé in ti konsèy. In konsèy, hein, konsèy, hein. Pa de chef isi. Voilà, hein. Sé ki ki ariv, la ? Hein, é le rès de lékip ki ariv, ben voilà, banna i ariv, banna i ariv. Ben, ok, banna i ariv an fors. Banna i ariv an fors. Après, c'est tout, hein. Voilà. Tout le monde veut voir aou, Jean-Claude. Bah oui, ben écoute, mais tu es une star. Tout le monde veut venir te voir. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, hein. Ben, c'est bon. Alors, kisa nou néna konmsa, la ? Alors, nous avons Avec ses cheveux tirés à quatre épingles. Comment il est ? Mon ami Billy. Billy, ça va, toi ? Voilà. Ah, ça va, ça va. Mon ami Daniel. Daniel. Voilà. Daniel qui dit bonjour à tout le monde. Des grandes figures de la montagne, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà. Et puis, Hugo. Qui c'est là, Hugo ? Hugo Fayol. Voilà. Ok, salut, Hugo. Et puis Dominique. Dominique. Nous avons Dominique. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Voilà. Alors, dans tout ça, là, qui c'est qui cuisine un peu ce soir-là ? Quoi, personne ? Hein ? Tout le monde cuisine. Tout le monde cuisine en même temps, alors. Cuisine un peu, voilà. Ben, bon, comme ça, alors, va aller plus vite. Va aller plus vite. Ben, Bernard, mi kroi ke fodré pétèt komans mèt ali o four, parske ou koné sa, pat koshon, sa, hein ? Oui. Donk sa i pran du tan, sa. Solman nou sa koup ali in pé, non ? Parske omoin, kan i kui laba. Ouais. Hein ? Comme on veut. Bon, sa lav mé min. Bah, allez, tout le monde, à l'eau pour les mains, hein ? Et après, nou revien. Ah, i fo avoir in kouto ki koup in ti pé myé, hein ? Yes. Ouais, se kouto-la i koup myé, hein ? Sinon, mi prèt azot mon kouto. Mé apré, zot i koup zot min avèk mon bon kouto. Ah, sé bien sa. Sa, oui. Ouais. Sa la été repasé talèr, sa. Sa, sé bon, sa. Hein ? La, i fodré pétèt in ti pé zoignon, in ti pé lay, hein ? Zoignon, lay. I fo kui zandala. Zinzanm. Sa la, ou demann, néna in robiné la, néna in robiné laba osi. Hein ? Mé bon, alor. Super, mèrsi. Ou la pa bezoin le gan, non ? Non, mé bon. Anvoy konm larivé, tan k'amoin lé prop, hein, kréol, i rod pa lo bout, hein. Ok, alor, lé bon. À la bonne franquette, comme on dit. À la bonne franquette, hein. Bernard, fo mèt la marmit o fé, i shof touzour, la, hein. Ben voilà. Ah, mé sa, la, sa komans prépar son afèr avan. Alors, donc, é la, la mèt sa, konm komi de kuizine. Ouais, komi de kuizine. Hein ? Un cuisinier. Ben, ouais, ouais. Jean-Claude. Oui, la di amoin, vien tout de suite, la, parske ladan, la, la poin luil ladan. Pour l'instant, nou mèt pa luil, nou mèt d'abord le sel. Ah, donk, sa fé in roti de sèl. Sa, ben oui, hein, in roti de sèl, alor. Pa tro de sèl, parske pa bon pou la santé. Ouais, sinon, i fé rétansion d'o apré, hein. Mé zis sak i fo. Lé bon. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Bernard, ou pans fé gri le sèl la, koi ? Voilà. É le sèl, sa fé rouzi ali. Nou poz la rouèl konmsa. Voilà. Sé dé jaré, hein. Sa, sé ou i fé konmsa la-o, la ? Fo di i fé sa konmsa. Sa mèm. Voilà. Brilé, nou fé sa konmsa. Ah, ou brilé, fé sa konmsa, alor. Sé bien osi, hein, parske la, lo sèl i rant bien dedan, hein. La, ou lé a la métod normand, nou, la. Voilà. Hein ? Vas-y, Mami, komans kozé. Ben, justement. Mami na son mo a dir osi, yèr soir. Ah, bien sûr. Li na le droit à la parole, li, la. Ah, ben oui, shakinn na le droit à la parole, la, soir. Regard la marmit osi. Hein ? La, la fé in mélanz de jaré é de pié de por, hein ? Sé sa. Hein, de pat arièr é de pat devan. Oui, de jaré, pa la rouèl, pardon. Ouais, hein, pat arièr mélanzé avèk pat devan. Jirof dedan. Voilà. Voilà. Dé klou de jirof, hein. Sa mèm. Zordi, la, hein, ou fé in roti san luil. Si, nou va mèt apré, in ti pé apré, la. Étap par étap. Hein, la, ou lès ali in ti pé sézir in ti pé, apré, voilà, luil apré. Sé sa. Lé bon, alor. Komans rouzi, hein. Komans pran la koulèr. Pou in marmit konmsa ? Ben, la Colline. Hein, la Colline, ousa ? Li èm bien fé manzé an famiy, donk, ah, la Colline Saint-Denis. La Colline Saint-Denis. Ah, dakor, dakor. La poin Filao, la-o, non ? Hein ? La poin Filao, la-o. Non, la poin. Parske la Colline Filao osi, la Colline Filao, oui. Hein ? La zoli pié d'boi, mé la poin Filao. Ah, bon, dakor. Laba, sé komans tri brèd, alor. Hein ? La mèt aou pou tri brèd morèl. Hein ? Ah ouais. Donk, shakinn sa korvé. Exactement. Hein, ben, di donk, hein, kan ou pran brèd, la, ou pran in fèy par in fèy. Atann, ma ésplik aou koman i fé, hein. Ou gard out mari dan lé zié pou dir, « Je t'aime. » Un peu. Beaucoup. Passionnément. À la folie. À la folie ? Pas du tout. Ah, gard sa. Lé long konm in koko. Non, na brèd morèl. Lé dir konm in bardo. Oyé, ah. Biel Iboula, qui nous regarde aussi, Biel, ce soir. C'est ça. Hein ? Voilà. Bon. Assez de l'huile. Oui. C'est parti. Voilà. Voilà. La, ou déglas in pé, la, alor, hein ? Attention, ça foire sur moi, ça. La fimé, la, hein ? Ah, très bien, ah ouais, impeccable. É la, o bout kaz, sa, ou san rienk la fimé, la fimé koshon. Ouais, ouais. Donc là, nou tourn ali. Nou tourn ali ? Nou tourn ali, voilà. Tourn ali. Ah ouais, mé koz an lu, an li, tout, moin. Hop. Ah, i komans a pran de la koulèr, hein ? Ah oui. Mé la, ou la pran pou manz pou in batayon, la, hein ? Oté, ma pa labitid fé in gro marmit konmsa, hein. Hein. Koman mintnan ? Ah ouais, sa sé lay, sa ? Ah oui. Hein, la zinzanm dedan, mé san lay. Donk, kari kréol, si mèt pa lay, la. Hein. Mé na pa lo gou. Épi lay. Anou lé pé kréol, ben oui, la rougay sosis, mèt pa tro lay, ben, épi lay lé bon osi pou la santé, sa. Voilà. Hein, na tout, bonpé de vèrti, sa. Oui, c'est un antibactérien. Exactement. Voilà. Ouais. É in anti-koagilan osi. D'accord. Hein, kan ou fé in koupir, ke lo san i koul, i koul, i koagil pa la, ben, si ou manz bonpé d'lay, i koagil osi, pli rapidman. Alé, koulèr, mésyé. Ah, ben, curcuma, c'est le meilleur des coagulants. Curcuma, ouais. Bien sûr, sa, bann Zindien la invant sa dan tan lontan. Tout le temps, on fait ça. Donc, en conclusion, en conclusion, en conclusion, le matin, quand tu te réveilles, ou manz in gous lay. Et tout le monde sera content. Oui, mé ou di pa bonjour out bann kolèg kan ou ariv o travay apré, parske sinon sa. Oui, vit. Ah, ou tomat, ou fé rougay tomat ? Tomat, bien, tomat. Bon, in ti rougay tomat, parske i paré ke in roti avèk dé grin épi in ti pé brèd, lo rougay tomat, i va bien avèk, hein. Sa, sé pou rougay tomat, sa. Sa, sé pou rougay. Apré, i mèt in ti zong. Apré, i pil apré. Fo pa abitié fé kui manzé, vréman. Fo pa abitié fé kui manzé. Ah oui, non, mèt lo pié sou la tab. Ah bon, dakor. Ah, ben, apré, i pas o pilon. Apré, i pas o pilon. Lâche finement, pas comme ça, pas en gros. Finement. Koman Karina i di aou ? Parske li na labitid mèt son pié sou la tab. Sé pou sa li la pièd la min. Ah, mé sé mèm konpliké de mèt lo pié sou la tab, hein. Fo rogardé ousa néna lo pié de la shèz pou pa tro pié avèk, hein. Sé sa. Hein, mi voi sa. Ah ouais, pilé, hein. Ah ouais, bon pilé, hein. Ouais. Ah, nou, nou donn pa li. Ah oui, mi voi aou la. Ah ouais, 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 ouais. Hein. Ah, nou fé pa sanblan, non ? Apré, ou rod poukoi marmit lé noir. Sos sékrèt. Donk, dedan, néna lay, donk sra pli sekré. Ouais. Mé mi dira pa ou le dernié ingrédian. Lé bon, alor. Donk la, néna lay, zinzanm, poiv, sèl, oui, jirof, non ? É jirof. Oui. É i mank in ingrédian, é pou sa... Mi koné kanèl, parske nou la pri kanèl zordi. Ah, ou la pa di ? Non, na pa kanèl, na pa kanèl. Ah bon ? Bon, alé, kom mi yèm azot, mi mèt azot le sekré. Oui. In ti pé de siav a la fin. In ti pé de siav dedan. Voilà. Mé bon. Bon, on pé lash dedan, hein. É la, i lès ali kui konmsa. Hein ? Fo razout in ti pé dolo ladan. Parske na bonpé dolo, hein. Ah oui, mé mèt in ti pé dolo dedan. In ti pé dolo, hein. Voilà. Manz pa sa osi, Régis ? Si. Ah, pa de koshon, manz alor. É rakont in ti zistoir. Bah, parske ou rakont in zistoir, ouais, mintnan. Non, mé oui, parske in anekdot. In anekdot, alor. Semèn dèrnièr, di, mi té vé fé in ti roti, tousa. Ouais. Di, du coup, je te dis, ouais, pran in ti morso pou moin. Ouais, bah, ma ashté in morso la viann pou ou. T'as acheté les côtelettes. Ouais. C'est-à-dire, moi, j'ai fait les côtelettes. Je regarde une petite recette sur Internet, comment on fait le rôti. On dit, je mets l'ail dans la viande, on fait toute la préparation, tout ça. Ouais. Et au final, elle m'a raté, du coup, m'a fait avec sauce d'huître. Koman ou la raté sa ? Ben, mi koné pa, an fèt, ou la rat in kotlèt ? Mi pans néna in afèr la di raté, ben, sa i ariv, hein, sa i ariv. Ah bon, ben, bon, nou na ankor le tan, alor. Ouais, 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 voilà, la, je suis en apprentissage. Ouais, en apprentissage, là, ouais. Ouais, c'est ça. Ouais, bon, ok, alors. Bon, il y a Gaël qui rajoute de l'eau dedans, hein, qui va créer la piscine. Voilà. Hein, on va pouvoir se baigner tout à l'heure dans la piscine. Bon, il faut de l'eau, hein, parce que ça, c'est, il faut cuire ça, hein. Ah, attends, on va rajouter. Apré, nou tous pi alé, apré, nou kit. Rajouter un peu le sel, un peu gros sel, hein, surtout. Ouais, ouais. Gros sel. Voilà. Comme on a beaucoup de viande dedans, hein, donc faut le sel. Voilà. Bon, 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 bon. I paré aou mi mèt bonpé. Ouais, parce qu'il faut pas être trop salé. Voilà. Voilà, lé bon. Lé bon. Ouais, c'est un bouclier, ça. Ça prend pas mal. Un petit peu de oignons que ça rajoute dedans. Ah bon. Ah, bien, tiens, pour. Bien, tiens, donc là, regarde. Là, on prend deux mains. Donk la, atann, avans ali in ti pé. Moin osi, tout, voilà, voilà, lé la, nou mèt ali dedan. Bon, lès in ti pé pou le grin. Voilà. In ti pé pou lé brèd, voilà, si. Hein ? Retourn ali in ti pé, in ti pé. Hop. Et nou lès tout sa mijoter. Et vous allez m'en dire des nouvelles. Mé bon, té, ou la vi koman li di sa, té ? Vous allez m'en dire des nouvelles. Ouais. Na lontan nou mandi pi, nou, hein. Apré, nou mèt in ti pé le tin dedan. Voilà. Voilà. Merci, Bernard. Un bon petit peu le thym, oui. Voilà. É la, sé le tin la. É, néna dé fèy kat épis dan la kour laba. Ma alé rodé tout de suite, non ? Atann, mi sa rod dé fèy kat épis pou ou. Ou kat fèy kat épis. Ou pétèt troi fèy kat épis osi, kisa i koné, hein ? Lé bon, ma alé rodé tout de suite, mi ariv tout de suite, hein ? Toujours en impair. Ouais, mi koné pa, moin. Bah, ou koné pa la tradision ? Ah bon, tradision, fo mèt troi fèy kat épis. Sa mèm. Bon, ma alé rod troi fèy kat épis, alor. Konmsa, i port shans. Mé bon, alor, ok. Sa, konm trèf, sa, alor. Trèf, sé kat fèy, voilà. Alé, mi revien. Allez, à tout de suite, Jean-Claude. Ouais, ouais, ouais. Mé akoz toultan sé moin ki sa rod fèy kat épis dan la kour kan i fé noir konmsa ? Ben, sa de kour, sa, mésyé Coindin ? Mé mi koné pa, moin. Ben, atann, néna banna osi, i alé rod. Hein, Nina, koman sa va, toi ? Oui, ça va très bien. Oui, ça va. Bonsoir tout le monde. Sa va, toi ? Ben, la, i di amoin konmsa, alé rod fèy kat épis dan la kour, la, aswar, la. Oui. Té, ben la, la fo la lanp, hein. Ah, mé sa va, mi koné. Moin, mi koné mon pié kat épis. Anfin, mi na troi pié. Atansion, nana koulèv. Bibi lav. Lav. Bibi lav. Ah, moin, i zèn pa moin, li, hein. Ah, i fé pèr amoin, sa. Li mèt konmsi mon kou, tout zèn pa. Ah, ma pèr sa, oui. Ou la pèr sa ? Ah oui, ma pèr sa. Donk, ou dor pa shé in kaz an pay. Ah, moin, mi dor shé in kaz an pay, moin, laba. An fèt, sé pa késtion de ma pèr, hein, mé mi yèm pa. Bon, an voyan, li lé antrin de... Sé dé zapréansion, sa. Mé an fèt, ou koné ke tout lé bibi lav de Madagascar sont pas mortels, ils sont... Non, non, c'est pas mortel. Ouais, ouais. Mais seulement, c'est, je sais pas, mais ça me dérange un peu, quoi. Voilà. Bon, ben, voilà. Moin, adopt ali konm mon méyèr ami, apré, lé bon. Mèm pa. C'est pas mon camarade, ça. Pa de kamarad, alor. Bon, bin, lé bon. Bon, mé mi lès aou in instan, apré, talèr, nou va oir. Ou shant in ti morso talèr, non ? Mé bon, avèk plézir. Nou va oir, in. Pourquoi pas ? Néna Milien lé la, ah oui, néna tout le moun lé la. Ah, Milien lé prézan, in, pou mèt in bon ti lanbians. Bin ouais, Milien lé la, Richard osi lé la, lot koté. Ouais. In ? Bon, nou va oir. In ? Lé bon. Lé bon. À tout à l'heure. Bon, mi sa rod troi fèy kat épis pou zot. Dakor. Di amoin, i marsh in pé, sa. Ou bezoin la lanp ? Ah, mé lé bon, sa va. Ou bezoin ? Non, mi koné, lé bon, alé, tout de suite. Atansion, zépis, in. Lé bon, OK. Alé. Bon, Richard, kat épis, koman i di shé vou, ravinsara ? Ravinsara. Ravinsara ? Ouais, ravinsara. Ah, sé dé shoz diféran. Sé dé shoz diféran. In ? Sé dé shoz... Kat épis, sé lot gran fèy, é ravinsara, sé pli pti. Sé pli pti. In, on m'a dit qu'on va donner à manger aux animaux avant. Voilà, néna in ti kado, une petite friandise pour donner au cheval. Ah bin, lé bon. In ? Voilà. Dakor. In, é bon, ouais, apré, néna kabri osi, in ? Donk, mi té pé pa vnir la san donn in ti pé manzé zanimo. Ah, sé in tradision. Ouais, on passe par ici même, bin, alé, on passe par ici même, bin. In ? La, ou voi, bin, ah, tiens, néna inn la. In ? Oh, il est trop mignon. Regarde sa, banna i atann rienk sa. Oui, bin la, sa anvoy dan le fon la. In instan, néna tout ki vien la. Alé, mi anvoy pou zot. Ah oui, ou pé, ou pé, ou pé. Alé. Voilà, lé pti. É regard koman tout i vien la. In ? Trop mignon. Ah. Ah, bin, lé super sa, bin, na ke sa de vré dan la vi. Néna in poné la, épi lézot i dor ou koi ? Lézot lé dsou. Ah, néna le mulé la, regard le mulé ki vien d'arivé. Ah. In ? Sé in mulé. Sé pa in bourik, in, sé in mulé. Dakor. É laba, zot vant lé plin, sa, pa fin. Bin voilà, zot pi fin, fine manzé talèr la, in. Ah, dakor, dakor. Bon, bin, lé super, mé lé zoli, out bann kabri la. Ah, bin, lé bon pou manzé la. Ah, ah, ah. Kabri masalé, sé mon préféré, ou koné. Ah bon ? Nou la fé semèn pasé. Bin. Mé la proshèn foi, invit amoin kan néna kabri masalé. Lé bon, dakor, alor, OK. Voilà. In, non, Monseigneur Gilbert Aubry i voulé manz in kabri masalé. Donk, nou la fé inn, apré nou amenn pou li. Ah, dakor. Nou la parti amenn pou li laba, shé li. Ah, li na la shans. Ah, bin, ékout. Li manz sa, li donk. Bin oui, san piman. In ? Ah oui. Bin. Ah, moin, mi mèt piman, par kont. Ouais, ouais, ouais. Nou la fé lé dé semèn dèrnièr. Dakor. In, bon. Bon, bin, super. Mi sa rod kat épis, moin, parske sinon sa la, in. Oui. Nou nora pa de kat épis ladan, in. Voilà, alon mèt kat épis dan le kari pié de por. Lé bon. Fé kat épis. Voilà. Ouais. Donk la, nou rins ali bien. Ouais. Bien konm i fo. Desi, desou. Sé bon, in. Kat épis bio dan la kour. Ah, sa sé bio, sa. Sa, na pa de produi shimik ladan, in. 100% sir, in. Si ou gingn anlèv in ti kou la kouvèrtir pou Gaël, s'il te plaît. Ah, mèrsi, Siva. Merci beaucoup, jeune homme. Siva G. In ? Voilà. Et ensuite... Ou la di, ou mèt in pèr, in ? Oula, oui, voilà, trois. Ah, ou pé mèt in ti pé, in, parske ou mèt sink, in, parske vu la kantité, vu la kantité néna, in. Donk, mèt sèt. Voilà. Voilà. Sept, c'est mon chiffre porte-bonheur. Ah, ben, c'est très bien, hein. Allez, nou pé rokouvrir, c'est bon, super. Et là, nou lès ali mijoté. Voilà, et on attend. Pandan se tan, a koté, lé brèd lé fini, alor. Voilà. Hein ? Koman i di sa, le triage des brèdes ou bien le dépecellage des brèdes, voilà, ou bien le défeuillage des brèdes, ou le décortissage ? Selon chacun, voilà. Comme il veut. Comme on veut. Bon, alor, sa i di koman sa ? À ta guise. Sa triblèd. Ah, nou di triage. Triage, triage. Ah, parske dan zot triage, dan zot kafé, na pa triage. Sé sa. Ah bon, dakor, alor. Sa bien, ah bon ? Ah, ke sa, la di ou labitié tri brèd. I fé ke manzé la kaz. Ah bon ? Eh, la di konmsa ke sé, i fé ke manzé sa kaz. Kisa i fé ke manzé la kaz, Joe ? Sé pa momon, sé ki ? Hein ? Sé la, ti mamzèl la. Eh, sé ou la bien formé ali, ben. Sé momon ki la formé, sé momon la formé. Ah bon, dakor, ouais, ouais. Eh, é sé pou sa ou di amoin talèr la, out papa i gingn mèt rienk lo pié si la tab. Oui, mé par kont, li travay dan in restoran shinoi, mi konpran pa koman sa sé fé, li gingn pa fé ke manzé. Pa normal. Eh, moin di aou, sé in afèr lé inèksplikab. Ah, ben voilà. Sa i èksplik pa sa. É pourtan, sété in kuizinié, é pourtan, Aznavour, sa. In kuizinié sérié mèm, hein. Ah. Mé apré, a fors, a fors. Ah, ou la tro kuiziné. Tro kuiziné. Hein ? Voilà, j'ai encore vieilli un petit peu. Ouais. Donc, un petit peu la paresse, i mont dési, i lès la plas pou zèn. Voilà. Konm la pou Gaël, nou lès la plas pou lé zèn. Voilà. Ouais, voilà. La, i vé dir ke momon savoir-faire, ma la pas, ma la ropas a Fifi le flanbo. Savoir-faire plito momon. Bon, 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 je vous laisse. Alors, le dernier ? Allez. Ou la dernière ? Ouais, nou fini. Hein ? Comment on dit, un brèd, une brède ? Oh. Je sais pas, j'ai jamais su. Selon le langage de chacun, hein. Mais bon, d'accord, ok. Anvoy konm larivèr, hein, brèd. É aou, lash pa rien, ou ziska dernié, hein. Alé, ben, é brèd, i i désann vit. Ouais, sa, i pèrd in pé. I ronp pa, dèk ou mèt dan le... In bonom la pou nouri la. Ah, bin, mi voi sa, mi voi sa. Pran in ti poigné shakinn, hein. Eh, zot i manz roti. Voilà. Pork, hein, jaré, hein. Nora pou zot la. Lé bon, alor, OK. Bon, OK. Donk, nou lé bon, nou, la, alor. Oui, lé bon. Lé bon ? Hein ? Nou atann, Esther. Oui, nou atann. Hein ? Nou fé ke atann. Ah, moin, oui. Ah oui. La, nou sa trap morso par morso. Ou sa pik ali. Voilà, sa dékoupé. Mi pik ali é mi sa dékoupé. Sa dékoupé. Voilà. Hop. Ah, voilà, li lé ankor in ti pé rozé a l'intérieur. Sé sa. Hein, é la, apré sa, li va mié kuir parske la, konm li lé la, la, hein, sinon, fo atann ziska domin matin, ah oui, an kuison lante, la, hein. Eh, mé lé zoli a l'intérieur, hein. Voilà. Bon, imazine ke sa, sé in pavé d'bèf, ou noré manz ali konmsa. Mé malérèzman, sé du pork, hein. Sé sa, malérèzman. É la, mi koz konmsi in moun mi manz bèf, moin, la. Voilà. Bin, ah, moin osi. Non, mé sa, sa ti ri, zot. Sa ti ri, zot. Non, mé mi gard télé, ouais. Ah, bin, mi voi koman i fé. Oui. Bin, sé pou sa, mi gingn koz dési apré. Ouais. In morso bèf, la, ou trap ali konmsa, lé bon, ya. Ah oui, rozé. Rozé, lé bon, ya. Hein ? Voilà. É li kui touzour, la. Mé alor, on diré konmsa, sé in fé d'boi, hein ? Ouais. On diré sé in fé d'boi, hein ? Bon. Donk la, mi lès aou koup ali, apré mi rovien dan in instan, hein. É bon, Claude, koman lé zoli. OK. Oh la la. Ah oui. Mé li lé prèsk kui, hein, non ? Ah oui, à point. Prèsk kui. Sa, sa fond dan la boush, Jean-Claude. Sa fond dan la boush, la. Ah oui, hein. Hein, ah la la. Regarde-moi ça, la petite sauce et tout. In ti pé zoignon vèr la dsi talèr, la. Ah oui. On voi in ti pé, la. Pèrsi, zoignon vèr, mé pèrsi la poin, Richard, Bernard, hein. La poin. Non, mé lé pa grav, mèt zoignon vèr, zoignon vèr, néna. Hein, zoignon vèr lé bien osi, hein, avèk zoignon vèr, hein. Zoignon vèr i pas bien osi, sa. Zoignon vèr, pa mal, hein. Ah oui. Hein, pou in moun konm ou, i paré ki mèt rienk lo pié si la tab. Mé bon, hein. La, ou koné zoignon vèr, tout, hein. Bon, Jean-Claude, mi gout in ti pé pou voir si lé bon. É lé sho, sa. Ouais, in ti pé sho. Bernard. Pa moin la fé sa. Mé par kont, mi manz pa lo gra parske mi préfèr la viann. Sa va, lo méyèr, té. Zoli, hein ? Bien tann, fondan. É lo gou, sa va, na asé d'sèl ? Ah oui. Sé bon ? Tout lé bon ? Pa la pèn mèt plis. Ah oui. Mèt pa plis ke sa. Ah non. Bin, lé bon, la, OK. Bon, bin, ékout, Bernard, nou fèrm ali, nou pas a la suit, hein. Bon, kosa néna pou krazé, pilé ? Alors, Jean-Claude, là, on va faire les brèdes. Oui. On va cuisiner les brèdes morelles, hein. Oui. On va bien les faire revenir. Ouais. Bin, marmit la fini, machin. On laisse un peu chauffer un petit peu. Ouais, ouais. On va mèt in ti pé d'sèl dedan, la. On met un petit peu de sel au fond. Au fond, hein. Donc, on laisse aller bien chauffer. In ti pé zoignon dedan. É sa, sé konm in ti marmit bann granmèr ou doron té fé, hein. Ah oui. Kan i ariv in lindi midi, i fé kui vitman in ti pé, hein, pou manzé lo midi, la, hein. Ça, c'est le bonheur. Voilà, in ti pé tout de suite. Eh, Milien la rozoinn anou la. Milien, koman sa va, toi ? Regard, li mèt de sèl o fon. Bin. Akoz ou mèt de sèl o fon ? Bin, pou bien donn lo gou. Hein ? Pou bien donn lo gou. Bin, li di la, tantine la rou, tantine de sèl. Tantine la rou, tantine de sèl. Eh, voilà. Tantine la rou, tantine de sèl. Eh oui. Ah ouais. Mé anou, nou, sé pa tantine la rou, hein, sé tantine de sèl, nou. Tantine de sèl ? Sa, nou lès pou lézot. Ah bon, dakor. Alor, ou yèm lo sèl, la, hein ? Ah oui. On va gagner aussi, hein, la mèt, bah, li yèm de sèl, ouais. Ben, nous sommes de grandes amoureuses, Ouais, ouais, parèy, kan ou yèm lo sèl, ou lé amoureux. Voilà. Lé vré, hein ? Ah, lé vré, sa ? Lé vré, sa. Lé vré. La di kan yèm lo sèl, lé amoureux. Exactement. Lé bon. Nou lé amoureux de nout nasion. Ben voilà, exactement. De nout patrimoine. Nout péi. Sé sa ke nou yèm. Hein. Nou lé amoureux nout péi. Sa linportan, sa. Alor, nou sa razout in ti pé lay. Bien, non. Bon, brèd, fo la lay dedan. Brèd. Hein ? Lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Hein ? La de lay. Sa vé dir ke nou néna in mèr kuizinièr. Hein ? Mèr kuizinièr ki va fé manzé pou nou apré. Yo, ou gard bon, brèd morèl. Koman sa ? Ah bon ? In ti pé zinzanm tout de suit dedan. Zinzanm, zoignon, zinzanm, de sèl. Le feu lé in ti pé for, on diré, hein. Bernard, la di lo fé in pé for pétèt, non ? Bès in ti pé lo fé, alor. Mèrsi. Voilà, parske i kram in pé vit. Ah oui. Parske kan ou fé sa kaz, lé pa parèy k'ou fé isi. Ben non, ben le feu, sé in gro fé. Isi, lé diféran, on métriz pa lo fé parèy ke kan on métriz dan kaz. Voilà. Parce que le feu est très important, hein. Ah oui, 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 oui. Ah oui, le feu est très important, hein. Voilà. Jean-Claude ? Bah oui. Le feu est très important. Ah, ouais, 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 ouais. Donc là, nou sa larg le brèd dedan. Ouais, ouais. Nou sa larg le morèl dan la marmit. Ouais. Brèd. Brèd morèl ? Brèd. Ah bon ? Hein, dousman, dousman. Omoin konmsa, sa i désann la, hein, parske sa, i paré ke sé in brèd ke, le brèd lé vivan. Le brèd lé vivan, li désann tout de suit, li rann pa li, hein. Hein, Miguel, li rann pa li, hein. Li rann pa li. Hein, li rann pa li. In instan, sa i désann bien, bien la. Ou donn in bon kou d'kuiyèr, pou sa bien. Ah, ben, c'est ça, hein, c'est ça la tradition, hein. C'est dans l'ADN, ça. Le tourné lé inportan. La, nou lès ali rann bien son... Ah non, li rédui. Ou kroi ke le marmit lé tro pti, mé lé pa grav, hein. Ben, brèd lé touzour konmsa. Ouais. Néna in ta, é apré, kan ou mèt dan le marmit, néna in ti pé konmsa. Voilà. Sé konmsa, artisho, sa, ou na plis kan ou fine manzé ke avan de manzé. Hein ? Ben, mi voi pli o général de Gaulle, Milien. Ben, ah, li rédui, hein ? Ouais. Li di in ti pé sa apré, ben. Brèd la, sa, larnak, sa. Larnak. Ou voi, néna in ta. Ben, apré, na pi. Apré, na pi. Voilà. Sa, sé mon truk préféré, sa, lé brèd, hein. Ah, mi ador sa. Rienk avèk de ri, in pé piman, mi manz avèk brèd. Ah oui, parèy. San la viann, san rien du tou. Avèk in ti rougay tomat kan mèm. Ah. É la, banna la prépar in ti rougay tomat a koté laba, la. Bon, la, rougay tomat lé bon, hein. La, nou gout, hein. Hein, voilà. Ah, ou na, la, ou, a shak foi, in ti pé zoignon, ou mèt dedan mèm. Non, mé gat pa, hein. Nou gout alor. Alé, gat, gout alor. Bon, lé bon, hein. Kosto, hein, i bril, hein. I bril in ti pé la boush, hein, mé bien gouté, la. Mé lé bon. Nou, sé rougay tomat, rougay tomat, brèd, le grin. Alé, nou la pankor fé le grin. Ben, i fo sort le grin, fé le grin, non ? Prépar tout, hein. Lé bon, mé lé pa la. Sé pa di, ou pa tro Gaël ou la ? Non, parske dan le grin pou fé, pou... Eh, sé le madam an roz. Ben, madam oui. Bien roz. Bien roz, la, ben. Li lé la. Li lé la. Pa sir, hein, mé on diré li kashèt dèrièr, la. Ben, sa, sé li ki la fé son grin. Bah, oui. I mank le grin. Ah, koman i fé san le grin, la ? Ben non, on pé pa. Ben ouais. On pé pa, hein. I mank le grin, la, non ? Ah, koman i manz in kari san grin, in ti roti ? Bah ouais, ben, lé tro sin. Madame Lebon, Madame Lebon. Madame Lebon. Madame Lebon, n'oublie pas le grain, s'il vous plaît. Ah, oublie pas le grain. I sava fé le grin, hein. Oublie pas le grain. Oublie pas le grain. Sé Jean-Claude Coindin. Témoigne à moins de la marmite. Ouais, hein. Parce que là, on fait les grains, hein. Ça va. Ouais, parce qu'il y a un petit peu de l'eau dedans, donc c'est pour ça, c'est normal, hein. Il y a pas de problème, hein. Voilà. Les grains sont là. Là, c'est l'ail, gingembre. Et tout cuit avec. Et du sel, hein. Le sel est dedans. Le sel est dedans. Sa donn le grin, hein. À la préférence. Non, i mèt pa. Non, i pé mèt, mé i mèt pa, hein. Ah, nou, nou mèt pa. É voilà, hein. Voilà. Là, faut craser un peu. É voilà, le grin lé frikasé. Konmsa kréol i di, hein. C'est ça. Frikas le grin. C'est un fricassé, ouais. In frikasé de grin. Ma zamé konpri, mé kréol i di konmsa. Ben, c'est ça. Nou fé parèy, hein. C'est notre langage. C'est notre langage, hein. Voilà, super. La, nou la fé kui in ti pé. Arrosé coco. Voilà. Apré, lé bon. Konmsa i di, hein, grin rozé koko, non ? Exactement. Voilà. Parèy ke sé la cerise, sa. Voilà, comme on dit, la cerise sur le gâteau, les oignons verts sur le pas de cochon. Eh ben. On met bien partout. Voilà. Sé li ki relèv, hein. C'est joli quand même, hein ? Ben oui. C'est un joli rôti pas de cochon, ça, seulement quand même, hein. Bien sûr, l'aspect aussi très important. Ah oui. Pas seulement le goût, mais l'aspect pour attirer, l'aspect, lé zoli, hein. Donner envie, hein. La, konmsa, mi manz, la. La, lé sir, avèk in ti pé de ri, in pé sa, de tomat, le brèd, é bon appétit, bien sûr. Eh, i fo rekonèt ke néna in galé vréman, la, hein. Non, sé Lebon, sé pa in galé, sa. Non, Gaël Lebon. Ah bon ? C'est l'expression, Jean-Claude. Ah bon, d'accord. bon. Ah, galé pou fé in afèr, sa i vé dir, bin, ou lé bon pou fé lé zafèr. Ah bon. In repa konmsa, i manz in ti pé, mé in ti pé an plis. In ti pé an plis. Voilà. É in shoz osi, si lé bon, sé moin la fé. Ouais. Si lé pa bon, sé pa moin la fé. Ah bon ? Voilà. Non, mé la, nou koné sé ou la fé. Gèt ali koman li sof son min dési marmit, lé pa li. Hein ? Ah, sa marmit Gaël, bon, sa. Eh, i san fé vésèl, la, mé dolo lé fré anba. Ah, bin oui, ouais, effectivement. Bon, ok. On se retrouve dans un instant. Je vois ça, je vois ça. Donc, nous avons un fricassé de brède, un petit rougail tomate bien fort, un coco rosé haricot. Oui. Et le clou, le plat principal, le clou du spectacle. Pas le clou de girofle, mais le clou du spectacle. Le clou du spectacle, tout à fait. Donc, nous avons un petit rôti, la patte cochon. D'accord. Fait avec amour. Lé bon, ok. Et c'était qui, amour ? Ben, c'est tout. Ah, c'était où ? Oui, l'amour, parce que c'est où la fait ? C'est nous tous. Ben oui. Pour nous toutes. Ah ben ouais, ouais. Voilà. Eh, lé zoli, son. Bernard, koman ou voi sa, ou ? Eh, lé bèl. Hein ? Lé bèl, an plis, lé délisié, a mon avi. Bien sûr. Ou la fine gouté, sé pou sa ou di amoin sa. Non, j'ai pas goûté. Le ti mo la, délisié. Oui, délisié. Li la fine gouté. Li la fine gouté, li la fine gouté. Hey, excellento. Ah, oui. Excellento. Voilà. Et comme dit Monsieur Billy, la phrase que tout le monde connaît, 60 secondes pour le dire. Le nafèr lé dos. 60 secondes pour le dire. Le nafèr lé dos. La couleur lé jolie, la texture lé bonne. Tro gayar. Mé bon, mé bon appétit alors. Bon, ben, j'inaugure, hein. Inaugure. Allez, inaugure le nafèr. Ah, ou sa fé kui la, ou la ? Ah, ou sa inauguré ? En fait, ma pou shèrsh in ti kuiyèr pou le, koman sa, rougay tomat. Ah, sa sé in ti kuiyèr. É kan ma pa vi, mi di, mi sa trap sa. Bon, lé bon, la, Lina. Oui, par kont, le kari lé zoli, hein, franchement. Ou manz pa pork ? Mi manz pa pork, mi manz koshon. Ah, lé bon, alor. Manz tout. Manz tout. Ou sort, hein ? Lé bon. Billy manz pa pork, hein ? Billy, ou manz pa pork, ou ? Hein ? Hein, néna in ti sos laba, lot koté laba. Lé bon, inkièt pa, zordi. Hein, lé bon. É kosa la fé avèk la tomat ? Sé in zoli zafèr, sa. Donc voilà, bon, mi fé konmsi mi manz pa bonpé, hein, mé voilà, voilà, é pi ma reprann apré, dezièm round apré, hein. É voilà, in ti pé piman. Ah oui. In ti pé rougay, in ti pé rougay. Ah, mé i apros bien la boush. Rougay tomat. Rougay tomat, ah, zoli rougay tomat. Néna in ta piman ladan, hein, donk atansion. Mé i apros bien la boush, hein. Sho dovan. Ah oui. Ou manz sa konmsa, ou ? Oui, manz konmsa mèm. Ah bon ? Ba, gout konmsa mèm. Allez, allez, Lina, c'est à toi, ma chérie. Les femmes, les femmes d'abord. Bon appétit, oh. Allez, les femmes. se pla konmsa la ? Ah ben là, on est parti pour bien manger, hein. Ah bon ? Franchement, après une super soirée comme ça, ah oui. Bon appétit tout le monde. La mi gingn pi. La ou gingn pi. Ma tro fin. I fo manz. Ah oui, té, regard sa koman lé zoli, momon. Mi voi sa, mi voi sa. Bèl asièt koloré, hein, franchement. Ah ben oui, ouais, ouais. Bon, bon appétit. Merci bien. Sa sé touzour bon, hein ? Non, mais franchement, ti kari kréol 100%, hein. Lé bon. Fo dir ke, voilà, La Rényon lé la. La Rényon lé la. Alé, la dans, hein, la dans, mi koné pa, dans marokèn, mi koné pa, on va gard in kou. Yalla darabouka. Yalla darabouka. Alors, Richard, c'est nous qui, comme d'habitude, mange en dernier. En dernier, comme d'habitude, ouais. Comme d'habitude. Parce qu'on a fait l'émission avec, avec la danseuse et avec Gaël Lebon aussi, hein. Mais là, on trouve des pattes cochon, c'est ça ? Pattes cochon. Pattes cochon. Et voilà. Bon, Richard, on se retrouve la prochaine fois, alors ? Ouais, merci. Eh ben, la semaine prochaine, comme d'habitude, hein. Ouais, bon appétit. Ok, merci, allez, à bientôt. Ouais, à bientôt. Allez, au revoir.